Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Tikulandireni abale ndi alongo mwa Ambuye pano patiyankhuleni Ambuye. Lero lachisanu limene ife ngati akhristu mu nyengo ino ya masautso a Ambuye athu Yesu Khristu timayenera kuyenda nawo Ambuye Yesu mu njira yawo ya mtanda mpakana kukafika ku Gologota. Pamene tikuyenda mu njira ya mtanda kumakhala kugwada kudzuka, kugwada kudzuka komanso kutha mtunda. Ndipo tikamakafika pa Gologota pa mtanda paja pamene Ambuye Yesu adafera, nafenso timayenera kuti tidzilemetse mu zofooka zathu. Timayenera kunena kuti tidzitopetse mu zofooka zathu. Ndipo pamene Ambuye Yesu akufa, nafenso zofooka zathu zife nawo limodzi Ambuye Yesu. Lero tikamapita ku njira ya mtanda, tisinkhesinkhe mbali imeneyi kuti pamene ndikugwada nkudzuka, lisangotopa ndi thupi lokha, komanso titope mu zochita zathu, titope mu zofooka zathu. Ndipo tikatopa, tikatopa, tikatopa kumapetoko, pamene Ambuye Yesu akufa, nafe zofooka zathuzo zikafenso limodzi ndi Ambuye Yesu. Lero mawu athu oyamba akuchokera mu buku la Genesis, Genesis mutu 37 kuyambira ndime ya 3 mpaka na ndime ya 4, kukawerenganso ndime ya 12 mpaka na ndime ya 13a, kenako kamalizira ndime ya 17b mpaka na ndime ya 28. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Eva Phiri kuchokera ku St Padre Pio Parish, Gulliver, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wathu wabwino wa lero ukuchokera mu uthenga wa Mateyo, Mateyo mutu 21 kuyambira ndime ya 33 mpaka na 43, kenaka kukambiranso ndime ya 45 mpaka na ndime ya 46. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father John Enoch Kaliwamba kuchokera ku Our Lady of Fatima Parish, Salima, mu Archdiocese ya Lilongwe. Abale ndi alongo mwa Ambuye, tiyeni tikhalire limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Genesis. Israeli ankakonda Yosefe kupambana ana ake ena onse, popeza kuti anali mwana wake wapaukalamba. Adamsokera mkanjo wautali wamanja. Abale ake ataona kuti bambo ao ankakonda Yosefe kupambana iwowo, adayamba kudana naye Yosefeyo, ndipo sankalankhula naye mokondwa. Tsiku lina abale ake a Yosefe adapita ku Sekemu kukaweta nkhosa za bambo ao. Israeli adauza Yosefe kuti, Abale ako akuweta nkhosa ku Sekemu. Ndikufuna kuti upite kwa iwowo. Yosefe adayankha kuti, Chabwino atate. Munthuyo adati, Adachoka kale kuno. Ndidawamva akunena kuti akupita ku Dotani. Apo Yosefe adawalondola abale akewo, nakawapeza ku Dotani. Abale ake aja adamuwonera kutali, iye asanayandikire nkomwe pamene panali iwopo. Adayamba kumpangira chiwembu, natsimikiza zoti amuphe. Onsewo ankauzana kuti, Uyotu, kamaloto uja, akudza apoyo. Tiyeni timuphe, mtembo wake tiuponye m'chitsime chimodzi mwa zitsime zili apazi. Tidzikanena kuti wajiwa ndi chilombo, ndipo tidzaone tanthauzo lake la maloto ake aja. Tsono Rubeni adamva zimene enawo ankanena, ndipo adayesetsa kumpulumutsa Yosefe. Adati, Ai, tisamuphe, tisakhetse magazi ake. Tingomponya m'chitsime chopanda madzi ku chipululu konkuno. Tisampweteke konse. Ankanena zimenezi akuganizira zomupulumutsa m'manja mwao, kuti amtumize kwa bambo ake. Yosefe atafika kumene kunali abale akewo, iwowo adamuvula mkanjo wake, uja wautali wamanjawu, umene adaavala, namtenga, nkumuponya m'chitsime chopanda madzi. Pamene iwo ankadya, adaona gulu la Aismaele akuchokera ku Giliyadi. Ngamira zao zinali zitasenza zonono ndi zonunkhira zimene ankapita nazo ku Ejipito. Tsono Yuda adafunsa abale ake kuti, Kodi tipindulanji tikamupha m'bale wathuyu ndi kubisa, osaulula kuti tamupha? Tiyeni timgulitse kwa Aismaeliwa. Nanga iyeyu si m'bale wathu, thupi limodzi, ndiponso magazi amodzi? Abale akewo adavomereza zimenezo. Tsono Amidiyani ena amalonda adafika pomwepo. Abale akewo adamtulutsa Yosefeyo m'chitsime muja, namgulitsa kwa Aismaeliwo pa mtengo wokwana masekeli asiliva 20. Ndipo iwo adapita naye ku Ejipito. Mau a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Fanizo la antchito olima munda wampesa. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Mthenga Wabwino monga adalembera Mateyo Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Yesu adati, Imvani fanizo lina. Munthu wina anali ndi munda wake. M'mundamo adabzalamo mipesa, namanga mpanda kuzinga mundawo. Adakumba nkhuti yoponderamo mphesa, namanga nsanja yolondera mundawo. Pambuyo pake munda uja adaubwereka alimi, iye nkunyamuka ulendo wa ku dziko lina. Nyengo yothyola zipatso itayandikira, munthu uja adatuma antchito ake kwa alimi aja kuti akatengeko zipatso za m'munda muja. Koma alimiwo adawagwira antchito aja, wina nkummenya, wina nkumupha, wina nkumuponya miyala. Munthu uja adatumanso antchito ena ochuluka koposa oyamba aja, ndipo alimi aja adawachita chimodzimodzi. Potsiriza pake adawatumira mwana wake nanena kuti, Mwana wanga yekhayu akamuchitira ulemu. Koma pamene alimiwo adaona mwana wakeyo, adayamba kuuzana kuti, Ameneyu ndiye amene ati adzamsiyire chumachi. Tiyeni timuphe kuti chidzakhale chathu. Tsono adamugwiradi namuponya kunja kwa mundawo nkumupha. Kodi mwini munda wampesa uja akadzafika, adzawatani alimi aja? Iwo adati, Adzawapha mowazunza alimi oipawo, munda uja nkuubwezera alimi ena amene adzampatsa zipatso zake pa nyengo yake. Yesu adawafunsa kuti, Kodi monga simudawerenge malembo aja akuti, Mwala umene amisiri omanga nyumba adaukana, womwewo wasanduka mwala wapangodya, wofunika koposa? Ambuye ndiwo adachita zimenezi ndipo nzotidabwitsa kwambiri. Nchifukwa chake ndikunenetsa kuti Mulungu adzakulandani ufumu wake ndi kuupereka kwa anthu ena amene adzabala zipatso zoyenerera. Pamene akulu a ansembe ndi Afarisi adamva mafanizo amenewa a Yesu, adazindikira kuti ankanena iwowo. Motero adafuna kumugwira, koma ankaopa anthu, popeza kuti. Ochuluka ankakhulupirira kuti Yesu ndi mneneri. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Khristu. Mmoyo muno timadzinamiza kwambiri. Ambiri mwa ife status imene timadzipatsa si status imene tili ayi. Wina adafotokozapo kunena kuti utati udzingoona ma status a WhatsApp, ungathe kudzipanga kesi kuona ngati kuti iweyo palibe chimene iweyo ukuchitapo, anzako ndiye akuyipondadi kwambiri, anzako ndiye akuyipatsadi moto kwambiri. Koma mwina ungathe kumasilira anthu onena kuti ungathe kuwadyetsa, kuwasunganso kunyumba kwanu, koma akamayika pa status paja, akamayika pa Facebook paja, amayika ngati kuti zitowayendera, zinthu zonse zili bwinobwino. Chonsecho sizili choncho ayi. Chifukwa chodzinamiza tapereka chithunzithunzi china mu dziko lino lapansi. Chifukwa chokhala moyo wina tapereka chithunzithunzi china kwa anthu ena chimene sitikuyenera kuti tipereke. Lero tikufuna tisinkhesinkhe za chithunzithunzi chimene ife timapereka pa moyo wathu wauzimu, kuti pa zimene Mulungu amatipatsa nimapereka chithunzithunzi chotani? Pa zimene Mulungu anandisungiza nimapereka chithunzithunzi chotani? Mwina atu chithunzithunzi chimene ife timapereka timadzinamiza nacho. Akunena kuti munthu wina amafuna agulitse galimoto mu Lilongwe, ndiye kumbuyo kuja kwa galimoto kuja adalemba kuna kuti "This car is for sale", nkuyikapo manambala kuti anthu adzimuimbira. Ndiye galimoto ija inayenda almost miyezi 3 popanda uyigula. Ndi adakumana ndi zake kuti, "Iwe, kodi iwe, galimoto imaoneka yabwino kunjako, koma kodi nchifukwa chani anthu safuna kuti ayigule?" Ndiye uja adafotokozana kuti, "Ah, galimoto itu kunjaku ndiye yabwinobwino, koma anthu amati akangolowa mkati muja amayiliza, akayiliza amathamangira kuti aone mileage, kuti kodi galimoto yayenda mtunda wochuluka bwanji. Ndi amati akaona, amaona kuti galimoto yayenda 250,000 kilometers, amaona kuti, ah, ngakhale kuti galimoto ikuoneka yowala kunjaku, koma yayenda mtunda wautali, injini yamba kugonja, amayisiya." Inanso akabwera akayisilira kwina kuti ikuoneka galimoto yabwino, amalowanso mkati muja ndikusuzumira mileage, akaona kwina kuti ndi 250,000 kilometers, amayisiya. Ndalamuza kuti, "Ah, koma ngati imeneyo ni nkhani, upite kumalangalanga, amajudula kumeneko. Akajudula, akachepetsa ma mileage, akachosa pa 250,000, akayika pamene iwe ukufuna." Anampatsa nambala ya mekaniki wojudula kumalangalanga. Ndi adapita nayo kumene kuja kukamuuza kuti, "Galimoto yanga ndikufuna ndigulitse, komatu anthu akulephera kugula chifukwa amaona mileage. Ndiye ndikufuna kuna kuti muyitsitse, muyijudule, muyichotse pamene ilipo." Ndi akuti anayichotsadi pene paja kuyika pa 5000 kilometers, nkumakhulupirira kuno kuti zonse zili bwino ono, tsopano ikayenda. Ndi ati khaleni khaleni, nzake uja adadzakumana naye soti, "Iwe, galimoto iyi udachotsa chipepala for sale, tiziti mpaka na pano yavutabe nsika, kapena sudapite nayo kuja ndakuza kuja?" Iye uja adayankha kuna kuti andapita nayo, adakayijudula, adakayikoza, kuichotsa pa 250,000 kilometers, adayika pa 5000 kilometers. Ati, "Nanga nchifukwa zikugulidwa?" Akuti, "Tsono ine nkagulitse galimoto yoti yangoyendako 5000 kilometers? Sizoona zimenezo. Basi, ikhala yanga, ndiziyendera imeneyi." Munthu uyu amafuna akajudulitse galimoto imeneyi kuchoka pa 250,000 kilometers kufika pa 5000 kilometers, kumaona ngati kuti apusitsa anthu ena, osadziwa kuti adzipusitsa yekha. Lero moyo muno tilipo anthu amene timaona ngati kuti tipusitsa anthu ena, koma tisakudziwa kuna kuti tizipusitsa ife eni. Ndipo zimenezi tikuziona muthenga wathu wabwino wa lero, umene alimi awa amene adalandira munda kuchokera kwa mwini munda amakhulupirira kuna kuti akapha ntchito ndiye kuti munda wawo ukhala wawo, akapha mwini, akapha mwana wa mwini wake munda ndiye kuti munda wawo ukhala wawo. Zivute zitani, mundawo sudakakhala wawo. The true owner was there. Mwini wake mundawo weniweni adalipo ndithu. Tilipotu anthu amene lero pa Chikhristu chathu timadzinamiza kunena kuti minda ina ndi yathu, isali yathu. Tilipotu anthu ena amene timadzinamiza kunena kuti maudindowa ndi athu athu, asali athu. We are only custodians of the gardens that we have been given. Ifetu ndifetu amsungi chabe, ifetu ndife ongosamalira zonse chuma chimene ife Mulungu adatipatsa. Tilipo anthu ena ake amene timakhulupirira kunena kuti, "Ayi, mundawu wanga." Iye ayi, si wanu, Mulungu adangokupatsani. Wina aliyense adzipezere munda wake, wina aliyense adzipezere chinthu chimene amati akakhala amaona ngati kuti chichi nchanga changa, komatu mwina Mulungu adangotisungiza. Tikamakhala pa maudindo athu ampingo, tizidziwa kuna kuti usembewu Mulungu adangotisungiza. Tikamakhala maudindo athu a dziko, tizidziwa kuna kuti upresident uwu Mulungu adangotisungiza, uminista uwu Mulungu adangotisungiza. Tisadzaone ngati kuti mindayi ndi athu, ayi. Tisadzaone ngati kuti maudindowa ndi athu. Timaziona atu maparishimo, ansembe atafikapo nkumaona kuti minda imene Mulungu wangu wasungiza, nkumaona ngati kuti ndi yawo. Ali misa yangayi simudzayimbiranso. Wina aziti pikhamu yomasi misa tu ndi ya Mulungu iyi. Mulunguyo angodutsa mwa iweyo, wangokusungiza mundawo, wangokusungiza udindowu. Nafenso atsogoleri a ziko zimene ziti zizindikira. Marcus Aurelius, amene anali imodzi mwa mafumu akuluakulu a Chiroma 5 amene anali abwino, akuna kuti adalemba kanyamata ngati personal assistant wake, ndipo ati amakalipira ndalama zambiri. Amayenda nako kwina kalikonse. Akamayenda ma streets, Marcus Aurelius amayenda nako ka personal assistant kakeka. Koma ati ntchito yake sikamaoneka bwinobwino, chifukwa sikamanyamulanso chikwama, ayi, onyamula chikwama adalipo. Sikamagwiranso ambulera, ogwira ambulera adalipo. Ndi ati azimayi akamatani, akamayimba nyimbo, "Abwana he, abwana he," ndi ati kamamunong'oneza. Ntchito yake kamene kanali kuti kadzingomunong'oneza kanyamata kamene ka personal assistant ka, kuti akuna mizani, musazitengere, ndinu munthu. Azimayi aja akamayimba, kamanong'oneza kuna angu akuna mizani tu, osazitengera zimenezi, ndinu munthu. Akapita pa msonkhano, anthu kumayamikira amozoti angu akuna mizani tu, musazitengere amene ndinu munthu, musazitengere kwambiri. Lerotu mwinanso andale likwena umakumbutsidwa kwina kuti tisamazitengere kwambiri anthu akamativinira. Udindo umene tapatsidwawo ndi udindo umene ndi munda Mulungu angotisungiza. Leronso latsogolera mpingo, tikufunikanso mwinanso voice imeneyi yoti dzitikumbutsa kuti musazitengere kwambiri. Father Kaliwamba angokusungizani, zizi nza Mulungu, alipo mwini wake, musatengeke kwambiri. Inutu mwina mukufunika mawu amenewa, mwina nanenso ndikufunikanso mawu amenewa. Kenaka china chimene ife tikuphunzira ndikunena kuti pamene Mulungu watisungiza zinthu zimenezi, tikuyenera kuti tizigwiritse ntchito moyenerera, tipereke ulemu kwa Mulungu. Anthu awo adayiwala kuna kuti zinthu zisizawo, amenera kuti zokolola zina azipereka kwa mwini wake munda. Osadzayesera kuyiwala kunena kuti unsembe si wanu, osadzayesera kuyiwala kunena kuti utsogoleri si wanu. Mupereke ulemu, mupereke zokolola zina kwa iye amene ali mwini wake munda, kwa iye amene ali mwini wake utsogoleri. Chinanso chimenenso tikuphunzira, tikuchipeza pa vesi 45. Akuti pamene akulu ansembe adamva mafanizo amenewa a Yesu, adazunzika kwambiri mu mtima. Iwowo ankanena kuti iyeyutu akunena ife. Akulu ansembe amenewo amva mafanizo amene Ambuye Yesu akupanga, apanga conclusion kuti ayi, akuchama ya ife, akunena za ife ameneyo, tithana naye. Lero tu mipingo ndiye ikutsekulidwa. Lero tu ma initiative omva mawu a Mulungu ndiye akutseku alipo ambirimbiri. Ena apanga timaposta tachizungu, ena tachichewa, tambirimbiri tangoti mbwee, ena maulaliki tambirimbiri tangoti mbwee, magulu pali Daily Bread, Tiyankhuleni Ambuye ndi zina zambiri zangoti mbwee. But the biggest question, nchifukwa chani anthu sitikusintha? Nchifukwa chani anthu sitikutembenuka mtima? Ambiri mwa ife tili ngati akulu ansembe amenewa, amene timati tikabwera nkumvetsera ulaliki, amene timati tikabwera nkuwerenga ulaliki, timene amene anena ine. Tachuluka anthu amene timalephera kuti tisinthike, koma timaona ngati kuti ulalikiwo unena za ife, nchifukwa tikulephera kuti tisinthe. Mwasiyana chani ndi akulu ansembe? Akamalalika bambo Damaseke, inde kuti nkuganiza kuna kuti abasi ndoti bambo Damaseke apanga za ine, 9 years kusembe, abasi munthu azikalalika zonena iweyo. Ayi, akamalalika bambo Kimu, ayi, ndiye kuti akunena ine. Ayi, tisayiwale nthawi zonse kunena kuti ndi Mulungu amene akulankhula. Anthu awo adayiwala kunena kuti ndi Ambuye Yesu amene akulankhula. Leronso tikulephera kusinthika chifukwa chonena kuti wansembe akamalalika, atumiki a Mulungu akamalalika, timayiwala kunena kuti ndi Mulungu amene akungowagwiritsa ntchito ngati chipangizo chabe cholalikira mawu a Mulungu. Proclamation theology, Mulungu ndi amene akulankhula kudzera mwa anthu. Chimene ichi ndi chimene chachoka pakati pathu, zoti tidzimva mawu a Mulungu na kuti it's God proclaiming the word of God through this priest. Ambiri mwa ife zachoka, sindingasinthe, andinena ine. Ndiye kati imakhala kuti tsopano yachemano yagitawo, imakhala kuti nkhondo yavutano tsopano penepo. Nchifukwa chani ndikulephera kusintha? Nchifukwa chani mukulephera kusintha? Ndikumbukira bwino lomwe ineyo ndili mwana, ndimati ndikawafunsa bambo wanga, samandiyankha. Ndikawafunsa kuna kuti kodi lero ansembe analalikira kuti chani, samandiyankha, amangokhala phee. Koma ndikalibwereza funso lomwe lija nkuwafunsa kuna kuti, kodi lero mawu a Mulungu amati chani? Amandiyankha kuna kuti mawu a Mulungu amati mwakuti, amati mwakuti, amati mwakuti. Ndikangati amene ife wansembe akamalalika timadziwa kuno kuti ndi mawu a Mulungu? Timangoti ayi, ndakaliwambalo amene aja akulalika. Timangoti ayi, ndafatha akuti akutiro amene aja akulalika. Tizizindikira kuti ndi Mulungu. Zimene zakulu ansembe adaphunyana nazo, adayiwala kuti Yesu Khristu ndi Mulungu, ndipo pamene iye akulalika, akulalika ngati Mulungu. Kuti inu musinthike, mukuyenda kuti muzindikire kuti alaliki onse amene akulalika, akulalika chifukwa cha Mulungu. Kenaka chinanso chimenenso ife tikuphunzira muthenga wathu wabwino wa lero, adakufuna awagwire Ambuye Yesu, koma chifukwa chonoti anthu ambiri amakhulupirira kunoti Ambuye Yesu ndi mneneri, akuna kuti akuwasiya, sakuwagwira iyayi. Malo moopa Ambuye Yesu, anthu akuopa munthu kwambiri. Lero masiku ano pa Chikhristu chathu tikulephera kukhala moyo ochitira umboni Ambuye Yesu, life of Christian witnessing. Chifukwa chani? Ambiri mwa ife timaopa anthu malo moopa Mulungu. Kuntchito kuja timati tikakhala, tikafuna kusolola, timayang'ana uku, kuyang'ana uku. Tikamayang'ana uku nkuyang'ana uku, timakhala kuti tifuna tione kuti kodi ndani amene akutiona, kodi pali munthu amene akundiona? Ngati palibe, ndiye timahasula, ndiye timaba. Mind you, palibe amene akuonani munthu, koma Mulungu akuta nini? Akuonani. Mudakhala kuti mmazindikira kunena kuti Mulungu amaonabe, si bwezi mukuopa munthu kwambiri, bwezi mukuopa Mulungu kwambiri. Ambiri mwa ife ngati timazemberana mu banjamu, mamuuza bwezi lako kunena kuti tsono tiyesetse nkhani ikhale yachinsinsi, chifukwa akazi anga akadzangodziwa kapena amuna anga akadzangodziwa, idzakhala spark heavy. Tidakhala kuti akangodziwa kuno kuti chabwino sadziwa amuna akewo, chabwino akazi akewo sadziwa, koma pamaso pa Mulungu spark yobeda kalipobe, bwezi tisakuchita. Bwanji malo moopa munthu kwambiri mmoyo mwanu muyambe kuopa Mulungu kwambiri? Tikuchimwira chimwirabe chifukwa chonena kuti timaopana tokhatokha. Tikadzayamba kuopa Mulungu, machimo wamwina adzachepako. Amen.